ХӀара белхаш дуккха нахана ца девза. Дуккха нах кхета а ца кхета къаьсттина баккхий берш. Шайна царна тӀелаца хала хуьлу, хӀинццалц хезна дац, дайшкахь хезна дац. Амма хезна доцуш вайн дуккха хӀума хила йиш ю. Вайна ца девзаш дуккха хӀума хила йиш ю. Вай довза дитина а дац. Вай дешна нах, Ӏелам нах битина а бац керстано. Уьш дийца а ца битина, я дийна а ца битина, я жайнаш а ца дитина вай махкахь. Цундела нахе Ӏилма ца кхаьчна. ХӀинца хӀара тӀаьххьара цхьа 10-20 шо деана, мелла а Ӏилманца дерг юханехьа довза карладала долалуш. ТӀаккха и довза доладелча, и хьайна хаа доладелча, и юхадетта дезаш долу хӀуманаш дац уьш, мелхо кхета хьажа везаш долу хӀуманаш ду уьш. Хьалха дацара уьш, хьалха хилла иза. Хьалха и хила нахана девзаш дацара. Девзаш верг дийца вуьтуш вацара, я дийна вуьтуш вацара. Долчу хенахь, хилла девзачу хенахь, аьтто болчу хенахь хьалха а. Амма цул тӀаьхьа Ӏилма дӀадаьлча, иза муьлхачу махкахь а, муьлхачу нахана юкъахь а, и дӀа довш ма ду. Ӏилма нахана юкъара дӀадаьлча, Ӏилма хьоьхуш берш севцича, я уьш совцийча, я уьш байича, жайнеш дӀадевлча, Ӏилман меттигаш дӀайевлча, я Ӏилман дай кӀезгбелча, нахана юкъахь ца хаар сов долу, динах дерг гена долу, динах дерг ца девза нахана, адаман. Иза муьлхачу махкахь а, муьлхачу нахана юкъахь а хуьлуш дерг ду иза. Ткъа вай и цкъа а дитина дац оцу хӀуманна тӀехь. Цхьа юкъ йогӀу, юха а дӀахӀаллакбой, дӀакъовлу и некъаш. Вай къоман тӀехь иштта лаьттина ду. Цундела тхан дайша ца дина, хьалха мегаш дара уьш. Мегаш дацара хьалха а, я хӀинца а. Хьалха и хьуна мегаш даций ала, я нахана девзаш, и девзаш берш байина дӀабаьхнера хьуна уьш дийца. ТӀаккха и хьо санна ца девзаш берш бара, и баккхий берш, и дай-наной, масала, и хьо санна ца девзаш бара уьш. Шайна девза моьттуш, шайна хуург, шайна хетарг, цхьамма аьлларг, хезнарг лело гӀиртина уьш. Царна цунах Далла хьалха бехказло ю, иншааллахӀ, шайна ца хуург, шайна ца хаарна, ца хууш цара и леладарна. Амма хьо хьайна нийса дерг дуьйцуш лаьтташехь, хьо тхан дайша лелийна бохуш тӀаьхьа вовш ма вац. Иза-м тӀаккха керстанехера масал ма хуьлу. Керстанахера масал ма хуьлу, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, замангахьа цу керстанаха лелийнарг и ма дара. Тхан дайша лелийна дац хӀара. Тхан дай дина дуьтур дац оха. Тхан дайша лелийнарг Ӏад дуьтур дац оха. ХӀокху хьа а веана, ахь бохург тӀе а лаьцна, тхан дайша лелийнарг Ӏад дуьтур дац оха, охьакхуссур дац оха. Ва муха кхуссур дац, шу и шу дай галбевлла хилча, тӀаккха хӀун до аша, АллахӀа шайга кхайкхамаш бешшехь? ХӀан-хӀа, тӀе ца лецира цара. Тхан дайша лелийнарг бохуш. Цундела иза тилар некъ бу. Дас лелийнехь, Дала гечдойла цунна. Нийса дерг ца лелийна-кх цо. Амма суна таханара нийса дерг девзина, ас хӀара нийса дерг лелийча, ас сан дена а, нанна а пайде ду-кх иза. Уьш белла балахь а, со церан доьзалхо ву, ас деш долу дика царна тӀе дӀаязъеш ду-кх. Со кхеттачохь сайн нийса дерг девзинчехь, ас сан дас ца лелийнера бохуш, ас хӀунда лелош ду харц дерг? Мелхо ас дика дерг лелийча, и довза а девзина, нийса дерг ас лелийча, суна а, ас сан дена а велла валахь иза, сан ден дена а, цуьнан дена а пайде ду-кх иза. Царна дӀакхочуш ду-кх иза. И ас мел деш долу дика а. Иштта ду адам цу хӀумане хьажа дезаш. Хьалха ца хиллера, ца девзинера, хӀинца хезаш ду, дуьххьара хезаш ду аьлла, вайна дуьххьара хезаш дукха хӀуманаш хир ду. И дуьххьара хезаш ца хилла, вай мел бала кхаьчна, мел хан яйина цу динах дерг довза гӀерташ, цу динах долчуьнга тӀекхиа гӀерташ, цу динах долчуьнга ладоьгӀуш, цу динах дерг, цу хьокъехь дерг доьшуш, жайна доьшуш, мел хан яйина ахь алахь? Хьо 20 шаре, 30, 50, 40, 50 шаре муьлхачу хенара ву хьо? Муьлхачу хенара валахь а, ахь дийнахь, хӀора дийнахь ахь мел хан яьккхина, и динах дерг довза гӀерташ алахь, мел хӀума ешна ахь динах дерг довза гӀерташ хӀора дийнахь, маса сахьт дой ахь хӀора дийнахь динах долчуьнга ладугӀуш я йоьшуш, и динах дерг довза гӀерташ, я дарсе воьдуш, маса сахьт дой ахь хӀора дийнахь алахь? Суна хӀара дуьххьара хезаш ду баха, хьо цецвийла. Хир ду дера тӀаккха. Ахь хӀора дийнахь 10 сахьт, масала, цу Ӏилманах, цу Делан динах дерг довза гӀерташ, цу тӀехь хан йойуш, цхьа 10 сахьт цунна дӀа а луш, цу тӀехь ахь цхьа 30 шо дӀа а даьхьна, цул тӀаьхьа ахь суна хӀара дуьххьара хезаш ду аьлча, тӀаккха цхьа жиммал хьох кхетар дара вай. Амма маса сахьт дой ахь дийнахь, ешна хуьлийла иза я ладоьгӀна хуьлийла иза Делан динах дерг довза гӀерташ аьлча, цуьнан дала жоп доцуш, цу хаттарна дала жоп доцуш, бат чохь а, шар чохь а дайина цуьнан хӀуманна сахьт доцуш, юха дӀа а хӀоттийна шена цхьаъ динехь дерг дийца ма дийцинехь, хӀара суна дуьххьара хезаш ду бохуш цецвуьйлуш хилча, цец хӀинца цуьнах вийла везаш ма ду. Дуьххьара хезаш хир ду дера, и дуьххьара хьайна хезаш ца хилийта, ахь мел къахьегна цу дин тӀехь? Мел довза гӀиртина хьо? Мел бала кхаьчна хьан? Мел хӀун ешна ахь? Мел ладоьгӀна ахь? Маса Ӏелам стаге ладоьгӀна ахь? Маса Ӏелам стагана хьалха хийшина хьо? И хьайна дуьххьара хезаш тахана ца хилийта. Цундела нийса дерг иза тӀелаца дезаш ду. Ас нийса долчух кхета везаш ву.